Chum Peadar Kearney agus Patrick Heaney Amhrán na bhFiann 100 bliain ó shin, cúpla céad méadar ón áit ina bhfuilim ag seasamh. Sa lá atá inniu ann tá an t-amhrán fite fuaite lárnach i saol na hÉireann. Agus tá nasc draíochtúil ag an amhrán leis an áit draíochtúil seo Páirc an Chrócaigh. Ach cén fáth ar piocadh an t-amhrán seo mar amhrán náisiúnta na tíre? Agus cén fáth a dtarraingíonn sé an méid sin cáinte théis 100 bliana? Agus an cheist bhunúsach mór, an bhfuil an t-amhrán iomchuí mar rosc náisiúnta in Éirinn na linne seo? I actually don't think the Irish National Anthem is a very good representation even of the Irish national struggle. Tá áit faoi leith i dtraidisiún míleata na hÉireann agus ní dhéantar aon athrú, táfar an-an-chúramach faoin áit a chastar é. Is é an t-aon cheangal atá againn le Cogadh na Saoirse, le hÉirí Amach na Cásca, agus tá sin an-tábhachtach. Bíonn aistear i gceist i gcónaí. Bhí a aistear féin ag Éirinn ag tús an chéid seo caite nuair a chuaigh sé ó dhaoirse go saoirse. Bhí a aistear féin ag Amhrán na bhFiann chomh maith. Cumadh an t-amhrán i 1907. Ach cén chaoi ar athraigh amhrán a cumadh chun na hÓglaigh a ghríosadh go dtí rosc náisiúnta na hÉireann 20 bliain dár gcionn? B'é Peadar Kearney a chum na focail. Ceapaim go raibh sé ag smaoineamh air ar feadh i bhfad. Chuaigh sé leis an cara seo leis, Patrick Heaney, agus thagaidís le chéile go minic go dtí go raibh an, go rabhadar sásta leis an ceol agus leis na liricí. Níl mórán eolais againn faoi Phatrick Heaney é féin. Duine an-chiúin ab ea é, Bleá Cliathach. An fáth is mó leis sin b'fhéidir ná go bhfuair sé bás an-óg. Duine an-cheolmhar ab ea Heaney, cé nach raibh léamh nó scríobh an cheoil aige. Do chum sé foinn le cluais. Peadar Kearney is a key player. You find him at all of the events that you would expect to find an activist. But this song came into the public consciousness through the internment of the men in the aftermath of the 1916 Rising. It's said that it was sung in the GPO in 1916, but we know that the first reference to it, it was published in Irish Freedom, which is the main IRB paper, in 1912 in the English language. And Peadar Kearney wrote later that the reason that he published it was because he was being tormented by all these young soldiers asking him to give them a copy of the song. Mar go raibh an rud chomh spreagúil, nuair a bhíodh na boys, mar deir siad, amuigh ag máirseáil nó ag traenáil, bheidís ag feadaíl b'fhéidir nó ag canadh. Ach tá cur síos álainn ag Liam Ó Briain ina bheathaisnéis nuair a bhí sé óg agus sa ghluaiseacht agus dream mór acu ag siúl síos na sráide agus Amhrán na bhFiann á canadh acu agus deirtear gur ar éigean nár phléasc sé le mórtas cine agus le háthas. Cé go raibh Amhrán na bhFiann i mbéal an phobail, ní raibh aon stádas oifigiúil ag an amhrán. Chomh maith leis sin bhí fadhb pholaitíochta ann, bhí an díospóireacht tosaithe cheana féin an raibh an t-amhrán seo oiriúnach mar rosc náisiúnta. Is ag an bpointe sin a chuir nuachtán a ladar isteach sa scéal. Bhí an Dublin Evening Mail lonnaithe sa bhfoirgneamh sin taobh thiar dom. I mí Meitheamh na bliana 1923, d'eagraigh sé comórtas chun rosc úrnua a aimsiú. There's a competition for the coinage, the new images of the state. And so in this particular context, the decision was taken by one of the Irish newspapers, the Evening Mail, to have a competition for the writing of a new anthem. And what's really interesting about it is they select, of course, WBA to sit on the committee to judge the entries. But of course, the qualities of the entries were really not of a very high standard. Bhí duais 50 giní á tairiscint don iarracht ab fhearr. Dar leis na moltóirí nárbh fhiú 50 giní aon iarracht a chuirfeadh isteach, ná aon phioc de 50 giní ach oiread. A camel is a horse put together by a committee agus is dóigh mar rud mar comórtas mar gur sórt camel a thiocfadh as. Mar ní bheadh aon, ní bheadh aon chúlra mothúchán leis. Is cuma cé chomh maith is a bheadh an t-amhrán, níor bhain sé le héinne, bheadh sé neodrach amach is amach. Bhog an tOireachtas go Teach Laighean sa bhliain 1922. Bhí an-mhuinín agus dóchas ag baint leis an am. Bhí ár rialtas féin againn, bhí ár bparlaimint féin againn, bhí an pharlaimint sin lonnaithe anseo i dTeach Laighean. Bhí ár stampaí féin againn fiú amháin, ach bhí fadhb amháin, ní raibh aon rosc náisiúnta againn, ní raibh stádas oifigiúil ar bith aige. Ní raibh an stát ach b'fhéidir seacht nó hocht mbliain d'aois nuair a rugadh mise. An gliondar a bhí ar dhaoine anois ár dtír féin bheith acu. Agus Amhrán na bhFiann bhain sé lenár dtír féin. Is na daoine a ghlac leis, na daoine a cheap é agus bhí sé mar sórt draíocht a bhí ann agus do glacadh leis go neamhoifigiúil agus ní dóigh liom go bhféadfaí aon amhrán eile a chur ina áit ag an am sin. In those early years of the state it wasn't the accepted national anthem but for the people it was, for um for bands and for um local communities it really was the song of choice. So when it came time in 1926 for the issue to be raised in the Dáil, the then Minister of Defence came out with the statement that it was the national anthem, the soldier song, when he was pressed. But it was like a, a gut reaction. It wasn't a, a planned statement because for him it was the one that he had obviously grown up with. Láithreach bhí coimhlintí maidir le stádas an roisc úr náisiúnta, mar shampla leis na heagraíochtaí Protastúnach a choinnigh ceangal leis an mBreatain. D'fhéadfadh Coláiste na Tríonóide agus Cumann Ríoga Bhaile Átha Cliath a mheabhrú. Go gairid tar éis a glacadh le Amhrán na bhFiann mar rosc náisiúnta, scríobh an rialtas go dtí an RDS ag déanamh éilimh orthu go raibh sé éigeantach Amhrán na bhFiann a chasadh ag taispeántas na gcapall. Muna mbeadh siad toilteanach é sin a dhéanamh, a dúirt an rialtas, bheadh impleachtaí deimhin le teacht. I think there's a certain paradox in the origins of the Soldier's Song in that obviously its sentiments are very much militant Irish nationalism, but musically it very obviously arises out of the broader context of what Ireland was like in the early 20th century, particularly what Dublin was like in the early 20th century, which was that it was part of the British Empire and it was part of that common popular culture of the empire. Tháinig an cheoil ón gceol a bhí coitianta san ardchathair ag an am, ceol a bhí i mbéal an phobail, ceol a bhain leis na music halls agus áiteacha eile, ceol a bheadh le cloisint i Manchester nó Birmingham ag an am gcéanna. Aithne ag mórán daoine ar an cheol iontach a scríobh an cumadóir Sasanach i dtosach an chéid seo caite, Edward Elgar. The Pomp and Circumstance March. Más féidir más féidir liom cuimhneamh air, tá sé beag cosúil le seo. Ná éist le seo. And so on. So is féidir dul díreach ó Elgar's Pomp and Circumstance March, a bhaineann i ndáiríre leis an meon Shasanaigh, díreach isteach ins an, in Amhrán na bhFiann. Agus taispeánann sé sin, is dócha, gur ó thaobh stíl nó gramadach an cheoil nó teanga an cheoil, más féidir é sin a thabhairt air, gurbh é an teanga nó an gramadach nó an stíl an genre céanna atá i gceist. Do chum Pádraig Heaney an fonn féin ar melodeon, nó is uirlis Ghearmánach é an melodeon, so níl ach nóta áirithe le fáil ar an melodeon agus caithfidh go raibh tionchar ag nádúr na huirlise sin ar an sórt fonn a chum sé siúd. Well it's a it's a very tough song to sing and I've tried singing it before like um I sang it at a rugby match and stuff but it was very uh it was hard going. I knew there was guns involved anyway. Yeah, I never quite knew what exactly what the words meant, you know. I don't think a lot of people would, you know. The facts behind the song are more important than the song itself as a song, I think, you know. So I wouldn't necessarily be mad into the song, but I suppose uh for what it is, what it represents, yeah, it's kind of uh I suppose I'd have to say I like it. Ní oibríonn sé. Just ní oibríonn sé, full stop. Má bhíonn tú i láthair, má bhíonn tú i láthair ag ócáid nó ag cluiche go minic, ní bhíonn daoine in ann é a chanadh. Nílid cinnte mar gheall ar na focail, ní haon cabhair iad na focail, dar ndóigh, mar níl mórán ag dul leo. Deirim é seo, oibríonn na liricí Béarla i bhfad níos fearr ná na liricí Gaelainn, ach ní raibh sé sin oiriúnach, dar ndóigh, sna fichidí nuair a bhíodar ag iarraidh an Ghaelainn a chur chun cinn. Ba cheart go mbeadh amhrán againn a bhfuil, a oibríonn i mBéarla agus i nGaelainn. Now we did quite a lot of work in Northern Ireland with Rob Strong and the Las Vegas Show Band and once you cross that border. It was a different scene with regard to the, the kind of feelings that you'd get, the kind of vibes that you'd get, and the reaction to the national anthem, be it the Soldier Song or the Queen. You didn't know really till the last moment uh, the, the background of the place. In, in other words, were you going to be going to uh, a nationalist area or, or a union stroke uh, loyalist area? I suppose again in playing Amhrán na bhFiann, um, you played it uh, with a little more attention to detail, but you never made eye contact with the people who had their hands up like this. One of the abiding memories that I, I have is the notion that there were occasions when we forgot. And in the middle of the set, you'd be looking at these people dancing around and you'd suddenly think, are we to play the soldier song or the Queen? And you'd be searching around trying to see was there somebody who could tell you, which was also a delicate matter because they might think that you should really know which it is. So there were a couple of times when we were quite nervous because if you played the wrong one, you were in trouble. Ach tá claochló mór tagtha ar Éirinn idir an dá linn. Anseo i lár na príomhchathrach feicimid tír shaibhir, óg, ildánach agus ilghnéitheach, ach spreagann sé sin ceist, an bhfuil an rosc náisiúnta oiriúnach don Éirinn nua-aoiseach seo? Is cinnte gur bhain Amhrán na bhFiann le ré eile ar fad nuair a cumadh é ar chuma ar bith i stair na hÉireann. Sin ráite, ní gá dhuit ach breathnú ar rosc náisiúnta go leor leor tíortha eile, ceann na Fraince ach go háirid. Tá sé deacair cur síos oibiachtúil a dhéanamh air mar táimse á chanadh ó bhíos i mo pháiste agus tá saghas ceangal, you know, braithim saghas mórtas agus féinmhuinín agus na rudaí san ar fad nuair a chanaim é. Ach caithfidh mé a rá nach dtaitníonn na focail in aon chor a thuilleadh liom, má má thaitin siad riamh liom agus níl fhios agam. Ach ní oireann siad don tsochaí atá anois againn. We've learned in the most bitter way that that a nationality is a pretty complicated thing and that it's not that easy to simply boil it down to some sort of simple musical essence which can then strike off one single emotion in us. Tá sé measctha agam féin i mo shaol féin leis an, le bheith ag freastal ar scoil sna seanalaethanta leis na Bráithre Críostaí agus go raibh gach rud a bhain leis an chultúr glas, tuigeann tú. Bhí gach rud glas. Ní raibh aon, ní raibh aon dath eile le feiscint agus ní raibh aon dath eile le cloisint agus ní ceadaítear na dathanna eile a thabhairt isteach go dtí an halla. Is léir nach dtaitníonn an t-amhrán le chuile duine, ach go bhfuil neart againn ar an scéal. An bhfuil rogha eile ann nó an bhfuil muid sáinnithe le Amhrán na bhFiann mar rosc náisiúnta? The one great argument for sticking with Amhrán na bhFiann is is Ireland's Call. Tá sé ceart go leor ach ní thaitníonn sé liom mar amhrán agus ní dóigh liom go bhfuil sé oiriúnach d'amhrán náisiúnta. Bhuel, is rosc é agus is do lucht an rugbaí is mó a chanann é. Ireland's Call has created as much division amongst rugby people about a, a simple song as it has about whether we should rock or whether we should maul. Coulter fulfilled his role perfectly. He analysed the relationship of the four proud provinces of Ireland as his anthem goes. The problem is that it's not very good musically. As far as I'm concerned, whenever Ireland play, it is Amhrán na bhFiann is the national anthem that I believe in. It's not very good for 60 odd thousand sweaty beer swilling rugby supporters on terraces that they can associate themselves with. But having said that, it is better than anything they've tried before. It is a noble effort to do what needs to be done to encapsulate the traditions. So I support it. Musically, I hate it. It hasn't gone into my head uh, in a manner that, that seems to suggest uh, that it has the qualities that an anthem should have. Meabhraím dhom nuair a bhí na Gaeil ag imirt i bPáirc an Chrócaigh, Gaeil Rugbaí, na cluichí rugbaí ag imirt i bPáirc an Chrócaigh in aghaidh na Fraince agus in aghaidh na Breataine ag tús na bliana seo, na chéad chluichí, cluichí stairiúla, ócáid stairiúla. Níor cloiseadh Amhrán na bhFiann chomh láidir agus is dóigh ní raibh an mothúchán a tháinig chun cinn de bharr Amhrán na bhFiann chomh feiceálach agus a chonac fiú ag cluichí Chumann Lúthchleas Gael féin. Never in my entire life did I sing that anthem with such passion and feelings. And even now in describing it, the, the emotion was so intense. that the nation had come of age. The, the, the great words of Tone had been fulfilled. You know, Catholic, Protestant and dissenter had come together for the betterment of the nation. And I remember it was so incredibly emotional. Bhí imreoirí idirnáisiúnta, fir chrua na hÉireann, John Hayes, Jerry Flannery, bhí siad le feiceáil agus iad ag caoineadh agus Amhrán na bhFiann á chasadh agus is dóigh go b'in é an fáth go gcuireann sé as go lucht rugbaí na hÉireann nach gcantar Amhrán na bhFiann agus muid thar lear. Bhí go leor leor daoine i bPáirc an Chrócaigh ag tús na bliana nár thuig na focail ach bhí an mothúchán, bhí an, is dóigh, an brú náisiún, an brú Gaelach seo ag tíocht amach. Dá mbeifeá ag iarraidh, mar shampla, an rosc náisiúnta a athrú, is beart simplí a bheadh ann amach is amach. Ní bheadh gá ach le athrú reachtaíochta nó le cinneadh rialtais sa bhfoirgneamh sin thall. If we now say post-Belfast Agreement that we exist in an all-Ireland context, you know, should we have an anthem that you cannot, without offending, uh, very seriously offending a lot of people, play in part of the island? You know, um, uh, how could we integrate the wonderful native musical traditions of Ulster, you know, which are, which are Scottish, which are Irish, which are hybrid in themselves. Ní bheadh sé oiriúnach in aon chor just traidisiún amháin a bheith in amhrán mar seo, níl aon maitheas ansan in aon chor. Caithfidh go n-oibríonn an, go n-oibreodh an ceol le uirlisí traidisiúnta. Gur ceart go mbeadh duine in ann é a sheinnt ar an bpíob uilleann agus ar an, ar an mbosca ceoil, mar aon leis an Symphony Orchestra, mar aon leis an Military Band. There is a, an arguable solution, you know, which is, which is to go back to one of those very stirring, very beautiful um, Irish traditional march tunes, like O'Neill's March, for example, you know, which are, are, you know, they have all the stuff you want in a national anthem. You can march to it if you want. Tá mé féin an-cheanúil ar Amhrán Dóchais. Is ceann breá simplí, tá tá fonn deas leis agus tá sprid deas ag baint leis. Bhí sé an-chomónta nuair a bhíos ag fás suas, do chanaimis go minic é i gcoláistí samhraidh agus a leithéid. National Anthem neamhoifigiúil atá thart timpeall na laethanta seo ná Mo Ghile Mear agus má théann tú go dtí ár gcairde in iarthar Chorcaí bheadh a fhios agat é seo agus sin rud a chuir Seán Ó Riada amach agus a bhfuil ag a mhac Peadar agus Cór Cúil Aodha agus is minic a chantar an ceol seo. ag sochraid nó ag cruinnithe eile. Níl riail daingean a bhaineann le roisc náisiúnta thar lear. I dtíortha áirithe baintear úsáid as stíl diagach, sé stíl míleata a úsáidtear i dtíortha eile. I Meiriceá Theas, mar shampla, is é stíl opera an stíl is fairsinge. Ach i dtíortha áirithe le 100 bliain anuas, athraíodh an rosc náisiúnta ar mhaithe le polaitíocht. The only precedent that I know of in terms of the actual changing of an anthem uh, in, in recent times was the Australian example where uh, they had a, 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 quite a, uh, an interesting process around did they want to keep God Save the Queen, which had been their anthem because of, of the Empire and the Commonwealth. Uh, did they want to change it to Waltzing Matilda, which was a song, a kind of popular song that most people would associate very strongly with Australia, uh, or did they want to go for this kind of new version, I think called Advanced Australia Fair? They came up with, with the, the idea of choosing something new, you know, something which was going to be looking forward and, and have, have some kind of new resonance for a new Australia. I think that was probably the idea behind it. One of the things that a lot of more recent anthems do actually, for example, is, is they do evoke landscape. You know, they try to evoke the place and okay, they may do that in, in sometimes fairly hackneyed romantic terms. But it can make some sense for an anthem to try to say, look, this is, this is the beauty of my country. We happen to exist in, in, a, in a particularly beautiful country, and you certainly wouldn't know any of that from Amhrán na bhFiann. Is. cinnte go bhfuil b'fhéidir cúpla ceann a cumadh le goirid. Tá mé ag smaoineamh ar cheann na hAfraice Theas mar náisiún nua é sin agus is dóigh gur bhreathnaigh siad thimpeall agus ghlac siad acu traidisiún an ré sin nuair a cumadh é. I suppose if, if, if the precise geography of the jurisdiction was to change, uh, then there might be a, a, a reason to, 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 to look again at the national anthem. But I wonder at that stage, would it be worth composing something entirely new? Ní ghlacfainn féin leis an argóint gur cheart é a athrú mar go bhfuil an, is dóigh, an, go, go mbaineann sé le traidisiún míleata, is ionann an cás, a déarfainn tromlach na n-amhrán náisiúnta ar fud an domhain. Agus féach ar amhrán na Fraince. Deireann siad, Qu'un sang impur abreuve vos sillons, sé sin, doirtimis fuil na daoine neamhghlana mar fhuílleach ar ár dtalamh. Bhuel, tá sé sin míleata go leor agus tá na Francaigh fós á canadh agus níl éinne ag rá leo éirí as. What Amhrán na bhFiann represents is all the things where it came from, the prison camps, the marching volunteers, the sacrifice of 1916. And why not remember it? I mean, if the French can remember chopping heads off their king and queen, then surely be the goodness we can remember our history too. Déarfainn go bhfuil b'fhéidir glúin amháin eile a bheadh róchorraithe dá n-athrófaí anois é, ach ina dhiaidh san beidh sé in am rud éigint nua a dhéanamh. You see, the political correctness brigade ultimately will ban crucifixes in schools. Eventually they will hope that there aren't flags flying and that, you know, the blue flag with the stars on it and Beethoven's lament will be, will be all we need. You know, and we will forget that we are Irish. We will remain Irish. You, you take things that you would take for granted in the United States or, or in France, like what's what's your country called you know most people actually know the United States of America is called the United States of America most French people know France is called France most Irish people haven't a bloody clue what the country is called is it the Republic of Ireland is it Éire is it Ireland uh, you know is it the Republic is it the North is it Northern Ireland you know we have we have you know even the very naming of the country for us is difficult and when you can't name the country it's not easy to get an anthem which is going to provoke in you a single and simple response to the musical version of what that country represents. Bhfuilimid stucáilte le Amhrán na bhFiann? Níl. I mean tá ré nua tagtha, tá sé tosnaithe cheana féin. Má thá am chun an cheol agus an téacs go mórmhór a aistriú, seo an t-am. Tá seans é sin a dhéanamh anois, nó go luath, pé scéal é. Agus ba cheart dúinn, i ndáiríre, ceapaim féin, ba cheart dúinn an seans sin a thógaint leis an dá láimh agus é a dhéanamh. If anybody ever proposes the abolishment of Amhrán na bhFiann, I for one will be chained like the suffragettes of old to the gate of Leinster House. If people dismiss it and ignore it and don't have the sense of pride when standing to attention, then I feel we're losing something that's fundamental about a love of a country that really is a loss, a huge loss to our generation and the generations to come.